Ари ашықәсазы 17-тәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит аҳәаақәа акырӡа аҽарҭбааит. Иара мҩаԥган Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы. Ахәылԥаз алагара сааҭк инареиҳаны ишагазгьы, иҭацәу ҭыԥк убарҭамызт. Минуҭқәак ирылагӡаны астадион зегь ҭәхьан. Иалагеит 17-тәи амузыкатә фестиваль. Иҳәатәуп сынтәа аопера абзиабаҩцәа хәыда-ԥсада ахәылԥаз аҭаараз алшара шроуз. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Урыстәыла жәлар рартист, адирижиор Александр Сладковски напхгара зиҭо Ҭаҭарстантәи аҳәынҭқарратә асимфониатә оркестр. Урҭ ринструментқәа рхылҵуаз абжьы хааихнамхыз дыҟамызт. Дара инарыгӡеит адунеи аҿы ари аоркестр злардыруа акомпозициақәа. Убасгьы афестиваль иалахәын Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы, Башкортостан жәлар рартист Ельдар Абдразаков. Иара аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа иқәгылара ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы хҭыс дуны иҟалеит. Астадион аҿы еизаз зегьы Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа асценахь данцәырҵ акыр аамҭа илхаҵгыланы рнапқәа лзеинырҟьон. Астадион иамҽханакыз лыбжьы хаа ахәаԥшцәа хнахуан. Афестиваль иаҵаҵәахыз амаӡақәа рацәан. Убас Лев Канторович сахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу ахортә шәаҳәара аҟазацәа ҳәа хьӡыс измоу академиатә хор ду инанагӡеит ахәрашәа. Ари ахҭыс агәаҳәара ду рнаҭеит еизаз зегьы. Афестиваль апрограмма иалалеит адунеитә опера ашедеврқәа: «Сила судьбы», «Эрнани», «Фауст» уҳәа роперақәа рҟынтәи ариақәа нарыгӡон аоператә шәаҳәаҩцәа. Убасгьы Хьыбла Герзмааԥҳа лыхәаԥшцәа рзы ахрашәа налыгӡеит. Хьыбла аԥхьаҟатәи лконцерттә программа шьақәырӷәӷәаны ишыҟоугьы, лыԥсадгьыл аҿы амузыкатә фестиваль аиҿкаара есымшагьы дазыхиоуп. Уи аҟны ацхыраара лызҭо иреиуоуп Аԥсны акультура аминистрра. 2000 шықәса рзы иаатыз ари афестиваль амҽхак даара аҽарҭбааит. Арҭ ашықәсқәа рзы афестиваль аконцертқәа мҩаԥысуан Аԥсны, Урыстәыла, Европа, Америка иреиӷьу азалқәа рҿы, иреиӷьу асценақәа рҿы. Иахьагьы афестиваль инанагӡо амиссиа даара иҳаракуп. Хьыбла лышәаҳәара, лҟазара иабзоураны аԥсуа, Аԥсны акультура, адунеи акультура иахәҭакны иҟалеит. Ахәылԥаз лықәгыларала еиҳагьы илырԥшӡеит Санкт-Петербургтәи аурыс балет академиа ааӡамҭа аԥсуа балерина қәыԥш Кристина Чкутуаԥҳа. Лара лықәгыларазы асценаҿы иҟан лҟазара ахьаалырԥшыша иҷыдоу абалет ҭыԥ. Это первое выступление на такой аудитории. Родная Абхазия приветствует тебя, Кристиночка, запомни эти мгновения. Даара идуӡӡаны иҭабуп, аиҳабыра, зегьы-зегьы ахәыҷы илхаҵгылеит. Даара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа ласҳәоит Хьыбла Герзмаа, лымчала ҳхәыҷы аҵара дҭоуп, иахьагьы зехьынџьара дзырылгоит, лгәы ҭылгоит. Адунеи акрыҟазар дақәлахаат убри аԥҳәызба, лара ишаалҭаху дшаауа еиԥш, лаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуӡӡақәа Анцәа илиҭаат, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа андук лаҳасабала сара сыхәҭаахь иласҳәоит. Афестиваль ахыркәшамҭаз Хьыбла Герзмааԥҳа иналыгӡеит аԥсуа жәлар ирылаҵәаз, зегьы иззыԥшыз, бзиа еицырбахьоу лашәа «Абхазиа моя». Бзиала шәызбоит. Ҭабуп даараӡа. Исҭахуп ари афестиваль ҳажәлар ргәалаҟазара шьҭызхуа ныҳәаны иҟаларц. Иҭабуп, гәыкала ишәзыҟоуп Хьыбла Герзмаа. Аиашаҵәҟьаны, иахьатәи ахәылԥаз афестиваль ари аԥсуа жәлар рзыҳәан акрызҵазкуа, акультура, адоуҳатә беиара зегьы даара ныҳәа дук еиԥш имҩаԥысит. Иашаҵәҟьаны ҳжьы гылон Хьыбла, ари дунеи зегьы еицырдыруа аԥҳәызба, акультура иазааԥсахьоу, Аԥсны ишырҳәаз еиԥш, алегенда ҭыԥҳа ҳәа ззуҳәаша аӡә лоуп, ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Хибла — легенда мировой оперы. Мы очень гордимся, что она наша однокурсница, что мы вместе когда-то учились в Сухумском музыкальном училище, и каждый её приезд в Абхазию мы с трепетом ждём. И она внесла огромный вклад в духовное наследие, в развитие духовного наследия нашего поколения. И она увековечила своё имя в мировой культуре. Афестиваль зегь мҩаԥигеит хаҭала ааԥхьара змаз ателеканал «Культура» аусзуҩ Иулиан Макаров. Ахәылԥаз анхыркәшаха ашьҭахь ахәаԥшцәа аимпра иахыццакуамызт, дасу еибырҳәашаз рыман. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.